Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona tur nos fiel oyentenan. Ata nos kinan atrobe cu bosan den e programa aki E Caminda y e Berdad. Nos tin tur djaluna y tur djaweps aki na Bos Boneiru 94.7 FM ocho or djanochi. Y nos ta bay sigui awe cu e studio di Evangelionan cu nos ta hibando caba. Y nos a keda na e Mateo shete, diesinku te ku binti ocho. Nos a hasi ultimo ku ta papia ku Señor ta alertá nos pa e falso profetanan, esunnan ku ta pretendé di sirbi Señor, pero nan no ta berdadero, nan ta desviá e pueblo di Dios. Bo tin komprondé ku Cristo Hesus a bin pa salba mundu. E prínsipe dje mundu aki awor ku ta Satanas. E no ke pa niun hende wòrdu salbá pero bai pèrdí. I Hesus a bin pa salba e ser humano su kreashon. I Satanas a sa di konfundí esaki, ta p'esei Hesus ta bisa, Amèn, e ta duna nos señalnan kon pa nos por konosé esunnan ku ta di Dios i esunnan ku no ta di Dios. Siman pasá nos wak Mateo shete te ku 28 ku ta papia ku Dios ta bisa di e frutanan bo ta konosé nan. Nos a wak un grupo ku a a bin pa drenta, Señor a bisa nan nunka mi konosé bosan i nos a wak e dos fundeshinan. Nos ta wak nan meskos awe atrobe pero den Lukas, Lukas kapitulo diestres i despues Lukas kapitulo seis nos ta wak e temanan aki atrobe. Nos a toka un alabansa i despues nos bin bèk den e mensahe aki, Estudio di Evangelionan. Dios benshoná bo. No tengas miedo, Él volverá a levantarnos. Él lo prometió. No pierdas tu fe, el tiempo es corto ya. Nunca desmayes y una corona Él te dará. Él volverá allá en las nubes a levantar a todo aquel que le fue fiel. Él volverá pronto, muy pronto. Prosigue firme hasta la meta final. Él volverá allá en las nubes a levantar a todo aquel que le fue fiel. Él volverá pronto, muy pronto. Prosigue firme hasta la meta final. No tene miedu. Hesus a primintí ku un dia lo e bolbe bèk pa buska tur esunnan ku entregá na dje nan kurason na dje, ta konfes'é i ta biba p'e. Kosnan birando teribel riba e mundu aki, pero no tene miedu, Hesus lo bolbe bèk di un ora pa otro, un momento pa otro, e lo bin bèk pa bin buska su iglesia. Dios sigui bendishoná bo. Laga nos ban den Lukas diestres, versíkulo 25. Nos ta wak einan ku ta papia over di e porta smal, e dos kamindanan, anto kon bo ta konosé ken ta ken. Ban hasi primeramente un orashon i despues nos bai den e palabra di Señor awenochi. Dios Tata, danki, danki un bia mas, Señor, ku nos por a den bo presensia, Mi ta gradesido, nos ta gradesido na bo, Dios mio, ku nos por eksponé bo palabra, Señor, e bon notisia, e evangelio, e notisia di salbashon, bo evangelio ta poder pa salbashon, pa liberashon, pa sanidat. La awe nochi, Dios, bo palabra sali ku unshon i grasia, ku outoridat, toka bidanan ku ta skuchando, Señor, unda ku nan por ta, na trabou, na kas, Señor Dios mio, skuchando e programa aki, Toka nan, obra den nan bida, Señor. Duna pas, halsa bo rostro riba kada un ku ta skuchando, Dios, i bo pas i miserikordia, Señor, alkansá kada un. Bendishoná kada un ku ta skuchando, Padre. Den nòmber di Hesus mi ta roga bo, guia kada un, o Dios, Spiritu, Spiritu Santu, guia kada un na salbashon, konbensé di hustisia, di huisio i di piká bo e nochi, Dios mio. Den nòmber di Hesus mi ta pidi bo, Señor, e gloria ta pa bo. Danki, o Dios, den nòmber di Hesus. Amen. Sí, amen. Nos ta kontinuá. Nos ta wak awor den Lukas diestres, bintisinku. Nos ta wak tokante kon Lukas ta papia di e kon bo ta konosé esnan ku ta sirbi Señor, nan frutanan, etsetera. Pasobra ki bal la pena pa biba bo bida sintá den misa anto al final a a yega ku tòg pa bai pèrdí. Si una bes bo ta hasi hasiendo e sakrifisio aki ku ta algu masha presioso pa sirbi Señor, bo tin ku buska pa konosé bèrdat, pa sa si bo ta den bon kaminda si òf nò. Pasobra no ta tur ku ta bisa Señor, Señor, di bèrdat tin Dios den nan kurason. Ban lesa Lukas diestres, bintisinku. Una bes ku e kabes di kas lanta i sera porta, boso lo para pa. Pasá nos mester for di bintidos. Lukas diestres, bintidos. I e tabata pasa dor di e statnan i e pueblitonan ta siña hende. I siguiendo su kaminda pa Herusalèm, i un hende a puntr'é, Señor, ta algun hende so ta wòrdu salbá? I el a bisa nan. Amén, aki nan bo ta mira Hesus For di e trinta aña ku el a kuminsá su ministerio, semper Hesus ta kana i hiba e palabra, evangelisá, hasi bon, siña nan den kada bario ku e drenta, den kada pueblo ku e drenta, direkshon pa Herusalèm, pero predikando e palabra di Señor. I akinan un ta puntr'el, Señor, ma bon ta, segun e ta skucha e mensahe di Hesus, e ta konkluí ku ta poko hende ta salba e ora ei. Anto Hesus ta bis'é na binti kuater. Hasi tur esfuerso pa drenta dor di e porta smal, pasobra hopi, mi ta bisa boso, lo buska pa drenta i lo no por. Amén. Na español ta bisa esforsaos a entrar. E ta forsa pa drenta dor di e porta smal. Pa sirbi Señor, e salbashon ta gratis. Kere ku bo kurason i konfesá ku bo boka Kristu biba den bo kurason. Bo no paga nada. Pa sirbi Señor ta algu dushi, algu bunita, pero tambe e tin su kosnan difísil kuné. Ya, e e tin su pruebanan, e tin su tentashonnan, e tin su kosnan difísil kuné ku Dios ke pa nos resistí. Entonces e ta bisa, Fòrsa abo. El a puntra e Señor, Hopi lo, poko lo salba? Señor di kuné, No preokupá ku otro. Fòrsa pa abo drenta dor di e porta smal, pasobra e porta ku ta hiba na shelu ta smal. Ta un, dikon e ta smal? Pasobra ta un porta reglamentá, un porta ku su doktrina, un porta ku su reglanan. Amèn. Dios ta, ora nos bini na Señor, E ta kondusí nos bida, E ta reglamentá nos bida, E ta buta bareranan. Nos no por hasi lokual ku nos ke, pasobra nos kurpa a bira awor tèmpel di Spiritu Santu. Esei semper ta asina. Por ehèmpel, un yu un por hasi lokual ke ke. Sa, diesocho aña mi tin mi ta hasi lokual ku mi ke. No! Bo no por hasi lokual ku bo ke. Bo tin un mama, bo tin un tata, por ta bo tin rumannan. Bo bida no ta di bo so. Bo tin mas hende, bo tin un núkleo di hende rondó di bo. Òf un tata, un mama. E por hasi lokual ke ke. Nos, mas ku sinkuenta por shento di e mama i tata ta dediká pa su famia. E mama por disidí, Pasobra kiko awe mi ta disidí di bai for e kas aki. No, e ta un responsabilidat. Tin yunan ku ta konta kuné, e tin un kasá ku stim'é ku ta konta kuné, e tin esnan rondó di dje. Nos bida en general no ta di nos so. Ya, a ménos nos ta egoista, nos ta adikto, anto e ta bira algu diferente. Mi bida no ta di mi so. Mi tin ku sa kiko mi ta hasi kuné. Pasobra mi tin un kasá, mi tin yu, mi tin. Un, tin un iglesia ku ta dependé di bo, dus bo no por hasi lokual ku bo ke. Bo bida ta wòrdu limitá te den sierto sentido. I akinan tambe, ora nos entregá nos bida na Hesus, Beibel ta bisa, ya nos no ta biba mas, pero Kristu Hesus ta biba den nos. Nos no por sigui biba manera nos ta biba ántes. So Kristu Hesus awor ta reglamentá nos bida, e ta kambia nos bida, e ta nos doño awor, e tin biba den nos, Beibel ta bisa. Ta p'esei e porta ta smal. Ya, anto hopi hende no ke skucha esaki. Nan ke bini na Kristu Hesus, nan ke entregá nan kurason na Señor, nan ke bai shelu, pero nan no ke laga piká. Nan no ke laga piká. Anto tin pastor ta tuma nan asina? Naturalmente, bo tin mag di bai tur iglesia. Nos iglesia ta abrí pa tur hende. Bin manera bo ta. Pero si e palabra ta wòrdu prediká pa bo sa unda bo ta pará. Tur hende ta bon bini serka nos. Nos ke pa tur hende bini, nos ke pa e lugá yena. Pero e palabra ta wòrdu prediká si manera e ta, pasobra al final e idea ta pa bo wòrdu salbá. Esei fòrsa pa drenta. Abo prekurá pa drenta, pasobra hopi lo purba pa drenta i nan no lo por. Pa tantu motibu ku tin ku nan lo por. Nos bai den dje awor aki. Ban manda bini sinku. Una bes ku e kabes di kas lanta i sera porta, boso lo para pafó i bati na porta bisando, Señor, habri pa nos! E ora ei e lo kontestá i bisa boso, Mi no sa di unda boso ta. Wak un kos importante aki, tin portanan ku ta sera den bida. Ya, Dios ta trata ku su humanidat. Dios stima mundu masha hopi mes, ta p'esei el a manda su úniko Yu Jesucristo pa muri riba e krus, drama su sanger, sufri, drama su sanger riba e krus di Kalvario, pa asina muri pa nos por haña bida i salbashon. Pero tin portanan ta sera. Dios su misericordia ta masha grandi mes, pero tin portanan ta sera. El a traha un hòf di Edén asina presioso, ku tur kos den dje. Full equipped pa Adam ku Eva. Tur kos, nan tin mester di nada. Pero tòg nan a skohe pa faya Dios, pa bira lomba pa Dios. Dios a saka nan afó i el a sera e porta di hòf di Edén, e hòf di bendishon. Ser humano a sigui bai. Nos ta e e e Noé, e maldat a krese asina tantu ku Noé a traha un arka i Dios a bis'é, oke awor, 120 aña mas prediká nan. E tempu a yega, drenta e arka, pasobra mi ta bai destruí mundu ya ku awa. Anto Noé a drenta i e porta sera. Ora esnan ku ta afó a kuminsá klama, ta ta lat kaba, pasobra e porta sera. No ta tin salbashon mas, no tin oportunidat mas. I nos ta mira awoki ta bin un tin otro un porta, ta e rapto dje iglesia. Kaminda Hesus a bisa, Kere den Dios, kere tambe den mi, den Juan, si mi no ta era, diesshete òf ta diesinku. Kere den Dios, kere tambe den mi. Ya, den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no ta asina, lo mi a bisa boso, mi ta bai prepará lugá i despues mi ta bolbe bèk bin buska bosnan, pa kaminda mi ta, bosan tambe por ta. El a primintí nos. Esei ta e rapto dje iglesia. Anto un dia esei lo sosodé, trompètnan lo sona i tur esnan ku biba pa Señor lo bai. Dus e porta ei ta na kaminda, e ta abrí ainda, pero un dia lo e sera, un dia ku nos no sa, un momento pa otro lo e sera. Manera Juan diesinku diesshete, despues mi ta pa bosan diesinku diesshete kaminda Hesus ta bisa esaki. E ta bisa despues ku e ta di famia lanta i sera e porta i hende afó ku ta bisa, pero Señor, Señor, abri pa nos. E ta kontestá nan, Mi no sa di unda boso ta. Nan ta yam'é Señor, dus nan ta supuestamente sirbi Dios. Señor, Señor. Pero no ta tur ku bisa Señor, Señor ta sirbi Señor. Bamos versíkulo bintiseis di Lukas diestres. E ora ei boso lo kuminsá bisa, Nos a kome i bebe den bo presensia, i bo a siña e hendenan den nos kayanan. I e lo bisa, Mi ta bisa boso, mi no sa di unda boso ta, bai for di mi, boso tur hasidónan di maldat. Amen. E teksto ku mi a papia di dje awor di Juan ta kapítulo dieskuater. Aki nan di 26 ta bisa, i nan lo kuminsá, pero Señor, nos konosé bo, nos, nos, nos a anda ku bo, nos a, Nos a kome i bebe huntu ku bo, bo ta den nos plasanan, bo a siña nos. Òf ku otro palabra, pero mi ta den iglesia, mi ta kanta alabansa, ya, mi ta kristian. Señor ta bisa, Mi no sa di unda boso ta, apartá for di mi, bosan tur hasedónan di maldat. Komprendé bon, ya. E hendenan aki ku ta bisa Señor, Señor, no tabata e hendenan ku tabata mata, ni hòrta, ni e kosnan ei. Nan ta supuestamente sirbi Señor, nan ta supuestamente den iglesia kantando alabansa, etcetera. Pero Dios a bisa, Mi no konosé bosnan. E ta bisa, Nan ta hasidor di maldat, apartá for di mi tur bosnan hasidor di maldat. Apocalipsis 28, algu duru. I ayanan lo tin yoramentu i mordementu riba djente ora boso mira Abraham i Isak i Jakòb i tur e profetanan den e Reino di Dios, ma boso mes tirá pafó. Amèn. Algu importante kinan, algu ku tin religion ta deskartá. Papia di fièrnu kinan. Wak-ki, ta e promé ku Hesus a muri riba e krus di Kalvario ta tin un lugá ku yama Seol. Den Testament Bieu bo no ta haña palabra fièrnu, bo ta haña palabra Seol. Seol ta un lugá kaminda e mortonan ta bai. Tur ku papia di dje ta bisa esei, ya. Ku nan desendé na Seol. Seol ta un lugá den, nos ta mira despues den Lukas, ku ta wòrdu dividí den dos parti. Un parti un lugá di tormento, anto e otro parti ta un lugá, e paraiso bou di tera. Beibel ta bisa ku un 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 presipisio, un un afdal, un afgrond, un abismo grandi, dus un separashon di dos seru profundo ta separá nan for di otro. Un ta wòrdu yamá skochi di Abraham, ku ta e paraiso di Dios bou di tera, anto e otro ta wòrdu yamá lugá di tormento. Loke ta bisa kinan, Boso lo morde riba boso djente, boso lo yora. Ta un lugá di llanto, un lugá di yoro. Ora bo mira Abraham, Isak i Jakòb i tur esnan ku ta salbá huntu kuné den Reino i boso ekskluí. Nos konosé historia den, nos ta wak despues den Lukas, kaminda e hòmber riku djaleu, ku era un vishon el a haña, ta mira kon Lázaro den skochi di Abraham bon, ta disfrutá di e bendishonnan i kon E mes ta den un tormento, kimando, dolor. Di esei Hesus ta papia, Sehol bai tera. E tempu ei niun hende no por a bai shelu ainda, pasobra niun hende no por drenta shelu sin wòrdu limpiá ku e sanger di Hesus. Ta p'esei Dios a krea un lugá temporal. Persona ku ta obedesé pa nan por bai einan tur esten ku ta wòrdu yamá e skochi di Abraham, e paraiso di Dios bou di tera, nan mester a warda te dia Hesus a muri riba e krus pa nan poder ke sanger di Hesus tin. Amen. I akinan Hesus ta bisa, Tur eseinan lo ta den Reino di Dios i boso mes a wòrdu eskluí. Bosnan ku tabata alabá Dios, bosnan ku ta bisa Señor, Señor, pero no kere a kumpli ke palabra di Dios. Versíkulo bintinuebe. I nan lo bin for di pariba i pabou, i for di nòrt i sùit, i lo sinta na mesa den e Reino di Dios. I mira, tin últimonan ku lo ta e proménan, I e proménan ku lo ta e últimonan. Amèn. E ta bisa kabi kontestá nan ku lo tin hopi hende ta wòrdu salbá, sí, i lo ta den Reino di Señor. Amèn. Pero tin hopi hende tambe ku lo bai pèrdí, ku awor ki mes ta pèrdiendo. Ban wak tambe den Lukas kapítulo seis. Lukas seis. Di 46 te ku 49 e ta papia di mesun kos. I pakiko boso ta yama mi Señor, Señor, i no ta hasi loke mi ta bisa? Amen. Esei ta mas importante pa Dios. Nan ta mes Señor, Señor, pero no ta hasi lokual ku Dios ta bisa. Ta e hendenan, evangelionan, evangélikonan òf pentekostalnan, e iglesianan ku tin e palabra di Dios, pero nan bisa, no, ai no, e ta un guia general. Bo no bai muchu den e palabra. Tin ta bisa, wow, si bo lesa hopi palabra bo ta bira loko. No, no lesa e kos ei. No mester hopi versíkulo, no eksagerá. Eseinan Hesus ke men. Pasobra. Kon nos por sa e boluntat di Dios? Su Palabra, di Génesis te ku Revelashon. Bo tin ku studia pa bo komprondé Dios, pa sa kiko Dios ke. Bo tin ku hasi orashon na Dios ora bo ta salbá. Bisa, Señor, duna mi un spiritu di revelashon, duna mi un spiritu di sabiduria pa mi konosé bo mas i mas, pa mi konosé ken mi ta den bo. Dios mes ta bisa nos esaki den Efesios kapítulo unu versíkulo diesshete. E ta bisa nos pa pidi un spiritu di sabiduria, un spiritu di revelashon pa konosé E Palabra di Dios, pasobra Dios a bendishoná nos ku tur bendishon spiritual den Kristu Hesus den lugánan selestial. Pues nos ta bendishoná den Kristu, pues nos tin konosé Kristu. Dios a revelá su Palabra na nos, anto kon nos por sa kiko ta? E Beibel. E Beibel ta e Palabra di Señor. Bo ta yama mi Señor, Señor, i bo no ta hasi lokual ku mi ta bisa bo. Asta ora Dios a permití hende yega serka bo, bisa bo, Mir'é ta pará skibí akinan. Tòg bo no ta hasi el, pasobra bo ta bisa, Ai, Dios ta wòri ku esei. Si Dios no ta wòri kuné, mi ta puntra bo oyente avenochi, dikon Dios a skirbié? Nadie hasi Dios no ta tin. Dikon Dios a skirbié? Pa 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 tèr nos? Pa tenta nos? Pa hasi nos bida mas difísil? Dikon Dios a skirbié? Ta pasobra Dios ke pa nos biba evangelio. Evangelio ta pa bib'é. El a sigui bisa 47. Ken ku bin serka mi i tende mi palabranan i hasi nan, lo mi mustra boso ku ken e ta igual. Ken ku bin serka mi i tende mi palabranan i hasi nan, i kumpli ku nan, ya, un ta e skuchadó so, e skuchadó i hasidó, esun ku ta wak su kara den spil ora e bira bai bèk e ta kòrda. Amen. Wak el sigui bisa kila na 48. E ta igual ku un hòmber ku a traha un kas, kende a koba hundu i a pone un fundeshi riba e baranka. I ora ku a bin un diluvio, e torente di awa a suta duru kontra e kas ei i no por a sakudié, pasobra e tabata bon trahá. Ma esun ku a tende i no a hasi nada ta igual ku un hòmber ku a traha un kas riba tera i sin ningun fundeshi. I e terente di awa a suta duru kontra dje i meskos el a basha den, i mesora el a basha den. I e ruina di e kas ei tabata grandi. Meskos ku Mateo shete ku nos a wak kaba di bintikuater te ku bintinuebe, einan e ta papia di e dos kasnan. Aya ta bisa riba santu, aki ta bisa riba tera. E ta bisa esun promé, el a koba pa tin un fundeshi, pa por tin un fundeshi fuerte. Ya, des esun ku a skucha e palabra i hasié, ta esun ku ta edifiká tras su kas, el a koba huntu. Bo mes sa pa bo Koba bai abou, vooral si bo koba den e bario aki di Playa Pabou, ta yen clips tin. Bo tin ku hasi un esfuerso pa bai abou. El a koba hundu. Tin plat fundering tambe, entiende? Bo tin un plat fundering masha fácil, mira pa basha e kos ei, subi kasa subi bai ariba. Pero akinan Hesus ta bisa, esun ku ta koba hundu pa pone su fundamentu promé. Riba e baranka, tur e haña baranka, te ora e haña tera sólido. E ta bisa bin inundashon, inundashon, riunan a desbordá, pasobra nos tur, e yu di Dios i e no yu di Dios, e kristian i no kristian, tur ta wòrdu probá. Difikultat ta bini na tur dos su bida. Tur dos su kas ta wòrdu batí. Pero akinan e no ta kompará e Yu di Dios ku un persona sin Dios, ku e mundano. E ta kompará e Yu di Dios ku esun ku ta bisa ku e ta Yu di Dios. Anto asina tin hopi hende, nan no ke sirbi Señor, nan ke nan ke ta nan ke bria, no ta algu malu, pero nan ke posishon, nan ta yega iglesia ayera i ya kaba nan ker sa, nan ke prediká, nan ke kanta. No, promé kos ta Pa bo kurpa wòrdu transformá den tèmpel di Spiritu Santu. Promé bo ministrá, abo mester wòrdu ministrá. Promé bo por sirbi otronan, bendishoná otronan, abo mester wòrdu ministrá, abo mester wòrdu transformá, abo mester wòrdu kambiá. Tin hende ta yega ayera i ya, no, mi ta e fecha akinan, so hende a kende mi kanta, nan ta mi prediká. Ma bo ta ken bo ta? Nos no sikiera konosé bo. Buska Dios promé, buska Su Reino promé. Trata di laga Dios tuma over riba bo bida. No buska e posishon, no buska e altar, buska Dios, buska e presensia di Señor. Amen. Anto E ta bai transforma bo, E ta bai trata ku bo i despues bo ministra na otronan. Dios no ke pa kuminsá usa un hende i na mitá kaminda, na kaminda el a keda na mitar, desviá, desviá otronan. Ta p'esei Dios tuma tempu promé pa prepará nos pa tin un bon fundeshi, pa bo haña e baranka ku ta Kristu Hesus, anto riba dje funda bo kas ku e palabra di Señor. Esun ku ta skucha e palabra i hasié i ta para trankil den den Señor, spera trankil pa tiki tiki Dios bai kambi'é konforme bo ta entregá, Dios bai transform'é. Anto ora e palabra mustr'é sierto kosnan ku ta fuera den su bida, e ta sali kore bai buska kaminda sin nan ta bis'é, No, esei no ta wòri. E ta ora na Dios, Dios, sí, bèrdat, bo palabra ta bèrdat, pero kon mi ta kambi'é, kon mi ta transform'é? E ta ora i buska Dios i keda einan kaminda e palabra ta wòrdu prediká, so ta e palabra di Dios so por kambia bo. Mi filosofia, psikologia, tur esena psikologia niun no por kambia bo, nan ta hunga ku bo emoshonnan, pero lokual ku por kambia bo di bèrdat ta e palabra berdadero di Dios prediká tal manera e ta. Pasobra e Palabra ta Cristo. Den principio ta e Palabra, e Palabra tabata cu Dios, e Palabra ta Dios y e Palabra a bira carni. Jesus ta e Palabra. Pero ki ora ora nos ta predica e Palabra manera e ta? Jesus di cu nan, Boso no tuma mi, bebe mi sanger y come mi carni. Nan di duru e cos aki ta. Nan a bandona Jesus. Mas cu 5000 hende ta sirbié Tur a bai. Nan e doktrina ki ta demasiado fuerte. Hesus ta bisa nan, No, si bo ke sirbi mi, no sigui mi pa e pan, no sigui mi pa e piská ku mi a duna bosan. Asina nan tene ke sirbi Hesus, pero nan ta popular den mundu, awor nan ke ta popular den iglesia. No, no sigui mi pa esei. Pa bo sigui mi, bo ta un ku mi. Bo ta bebe mi sanger, simbolikamente. Bo ta kome mi karni. Esei ki men un ku Kristu Hesus. Pasobra Beibel ta bisa nos ta bira su Tèmpel, e tin biba den nos. Ta p'esei bo tin ku kumpli ku su palabra. Oyente, avenochi, sea bo ta un yu di Dios si òf nò, si bo ta den iglesia si òf nò, nos tin ku perkurá pa sirbi Señor konforme su palabra. Ta p'esei ta bisa pidi, buska, yama, e ke pa nos paga un preis den e sentido ei di saka tempu pa buska Dios, di deseá di konosé bèrdat. Mi ke sa e bèrdat, mi no ke hunga evangelio, mi no ke ta sintá den iglesia anto ora mi muri òf ora e trompètnan zona mi keda atras òf ora mi muri mi bai pèrdí. No, si mi ta den iglesia pasobra mi ke bai shelu ku Señor. Amèn. E ora a avansá. Den nos siguiente programa nos ta sigui ku e tema aki. Tur nos mensahenan anterior bo por haña nan riba YouTube MMM Bonaire. Bo ta haña e grabashonnan anterior di e tema aki. Si bo tin un pregunta òf un remarke, manda un WhatsApp na e telefòn 795 14 94. 795 14 94 Dios bendiciona bo ricamente te un siguiente programa. No tengas miedo, Él volverá a levantarnos, Él lo prometió. No pierdas tu fe, el tiempo es corto ya. Nunca desmayes si una corona Él te dará. Volverá allá en las nubes, a levantar todo aquel que le fue fiel. Él volverá pronto, muy pronto. Prosigue firme hasta la meta final. Volverá allá en las nubes a levantar a todo aquel que le fue fiel. Él volverá pronto, muy pronto. Prosigue firme hasta la meta final. Prosigue firme hasta la meta final. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.